Iya mau kau pun pun rakso kalau bukan pun peyu, wan kisah nangkan ko, wan kilikan nana lek nangkan ye, wan kilikan yang kapna, kerja yang kapna, wan kis speaker yang muncul ko kusen tekan chorus, wan kis yang ko pun labalap yang muncul ko pun kan chorus. Obi wan kis sab mak chong way sangat cek pun lapel lang pun amaran. Rahn program ni Usuhn patronage station pun beliau kabel auto police blotter. O yura malalau kay mo kunang batayang po. Woyang kacing mangi tama uyuyaw nan kambang public safety. Te kambang maganapa paliyon na ko milay. Rakacing kubray banto ng autoban police blotter. Irailangan ma-arrested ni sombungan mas isa kayaw. Len sombungan mas isa kwalu uriya kitri isa kayaw. Yeterai kan arrested ni Sakriao, Robinson Antonio arrested di Sugao Cincang Agoran Nansat pun dan Weibogan, Peterson Epina arrested di Sugao Cincang Agoran Nansat pun dan Weibogan, Ken Chiatli arrested di Mipali Chokun Sakongway Cincang Agoran Nansat pun dan Weibogan. Ni Seksilun Mas Yeterai kan arrested, Rahn arrested di Peyang Amen Naramas Choro. Ni isap tayo, Yeterai kan berpacuan arrested, Roofland Flip arrested ki Mipani Chokun Sakongway Cincang Agoran Nansat pun dan Weibogan, Javen Philip arrested ki Chungale Sakongway Panangin Sombar, Johnny Washington arrested ki Chungale Sakongway Panangin Sombar, Stanley Tundra arrested ki Mipani Chokun Sakongway Cincang Agoran Nansat pun dan Weibogan, ni yang sewaja pilih Sugao Cincang Agoran Nansat pun dan Weibogan. Latonia Optaya arrested ki Kawanabak o Bilchungala Sakongway Panangin Sombar. Roy Ori arrested ki Kasawa Manangong. Cruz Perel arrested ki Kawanabak o Bilchungala Sakongway o Wasawasa Silipon ng Weibogan. Ni Saklimao Yeterai kan pacuan arrested. PS Amarites arrested ki Chungala Sakongway Wasawasa Silipon ng Weibogan. Catalino Anton arrested ki Likangangami Mas Memen Bombay Bin Bacawan. Uyayang isa ng bubot Ramasaman Mesocha ang ki Pung and Uya Kapita Pungan Uya isa ng bubot. Pukan Artman arrested ki Kawanabo. Ni isa po na Yeterai kan Bacawan arrested. Brian Luong Yang arrested ki Kawanabak, Chelsea Joseph arrested ki Kawanabak, Einster Saik arrested ki Kawanabak, Nino George arrested ki Kawanabak, Eugene Thousand arrested ki Kawanabak, Baby Boy Amita arrested ki Kawanabak, Darren Matiak arrested ki Kawanabak, Luwan Castro arrested ki Kawanabak. Ni isa kisu Yeterai kan berpacuan arrested, Marvin Mara arrested ki Kawanabak, Sierra Fakam arrested ki Sugao Cincang Agoran Nansat pun dan Weibogan. Ni isa palu Yeterai kan berpacuan arrested, JC Obispo arrested ki Chungale Sakongway Panangin Sombar, ni yang suwo cepi Chungale Sakongway Wasawasa Silipon dan Weibogan. Matthew Paul arrested ki Chungale Sakongway Wasawasa Silipon dan Weibogan. Absalom Primo arrested ki Chungale Sakongway Panangin Sombar o Chungale Sakongway Wasawasa Silipon dan Weibogan. Aiden Lawrence arrested ki Chungale Sakongway Panangin Sombar o Chungale Sakongway Wasawasa Silipon dan Weibogan. Lucas Costiga Chungale Sakongway Wasawasa Silipon dan Weibogan. Mayo Primo arrested ki Chungale Sakongway Panangin Sombar o Chungale Sakongway Wasawasa Silipon dan Weibogan. Irailangan ma-arrested sang ni Sekriawan Mas leletong ni Asia Kualiun Mas Regitri Sakar. Imen pacawan Wulianti Public Safety o beliau Yarai Sakran Musik Pangkupur Korupsian. Namia tetap paluwaj kenuya makin sampai rayon promain mai kacin purna yang git. Pakaitan aramas pacawan name absam nias kinsuicar makara yang atkin bay.
sabil pekerjaan gue pokon mania me akut magmay kacin kuburan makonang kaluwach anapani kumal kacin sawas okol kaluwach okawi kuan kuya kaliyu me bangkak kacang asap macay kaniyang kakao kakalagaon on bago malalayin kubi and kapoy iba chon kamel me song chocho magmay kacin ni silang amay kan mangayang mayang kacin kasawyata akich kan dapat paconan kaluwat paling sengkak pacuan tiap ada sawiya sa macay acay taat sungal pagpag mayang kacin kubra o so sikich kawit sa may tong dirailan masam maray case kan kun pantala may kacin call tatamwayang kaluwat o chekata tama karata case kan pantala pagchailang kak o panapabal case kan kak abaldasan Iman beliau kaprayang, wiya cungal pek bang kuburan kui pokon ap mele kalapkan nono papa. Ang sansan kui pokon me cungal sa kong panang insong bar wiya kapan laut ng tumpi. O changa ko sukaw jing changa ko ran sa tuna lang kui pokon. Wan chocho lang stosa o sarikan mamiya ng tumpi. O kanem nono papa o iray lang magintray pran kauchiyang changa stosa nono papa kan angkap kalau mungkin arai cuma sadikan pacuan so Israel proteyer liutiang ngan cuma lesong wai panin song emeng kain sangki cuma program ranot buya cuma pagma nan raira nan so tawi kayu masoche program yawi wegi kami salet makare kiyang ipagi sa mawai kubur kalangan and so se paluwach kan kakapali pukawach om puitama kain sangki irawat wiat kapagalangan ng V6AH pagi aray chungal sawas mer pacawana paliyang di sangar ni chapun program at lalito ranwatch na amoy match magayarla chungal program mensaman ranwatch kalangan kubur Parusya o Kasinelya